Ағбан пилтірі аймааның Чапаев аалында Улуғ Тыхтағ соонаң пӱӱн ФАП-ты астылар. Аны 1986 чылда пӱдірген полғаннар. Пу тусха теере ол наачылалбин саяларға даа чит парған полған. Че аалдағы чонның сурынызын толдырып, правительство пазы Виктор Зимин пӱӱл февраль айда аны тыхтабызарға чаххан. Бюджеттең 4 азыра миллион салковай позыдылған. Апрель айға ФАП-та прай даа тыхтағ тоғыстары иділ парғаннар. Ол ох туста ох тик тых тоғыстар сылтаанда амбулаторияны пӱӱн ас полғаннар. Мында пос котельнайы пӱдірілген, ізіг паза соох суғ тартылған, тура-хура чабылған, наа кӧзенектернең ізіктер турғызылғаннар. ФАП-тың паза амбулаторияның ибіре чирлері прай иптел парғаннар. Имнег туразында сағам терапевтнең педиатр тоғынчалар. Оларға имнег саринаң табырах полызығ пирҷең служба чахсы хабасча. Анзы тиктең нимес. Чапаев аалында 2000 азыра кізі чуртапча. Оларның аразында 500 азыра пала саналча. Мынаң пасха ибіркі ааллардағы кізілерге полызығ пирерге килісче. Аннаңар ФАП-ты тыхтап пирер сурығ уғаа хатығ турған полған. Амды ол пӧгілте парған тирге чарир. Ол ох туста Чапаев аалы Ағбаннаң хости полып, мында тура пӱдірінчеткеннер чыл сай кӧптелчелер. Наа орамалар хозылып, чол пӱдірер сурығ турыбысхан. Ӱлгӱлер сарина хайығ салысханда ла, ирткен чылдаңар 2021 чылға теере ӱнетін программа кӧріл парған. Иди чыл сай пу аалда сигісче наа чол пӱдірілче. Кӧзідімге, Киров орамазын азарына правительство пазы Виктор Зимин позы кил парды. Турғызылған пӧгін хоостыра мында чылда 7,5 километр чол тузаланысха позылча. Ахча сарина сидіктеністер полып, асфальт салардаңар чох турбинча. Транспорт чӧрізі хоостыра чол сайдаң алай гравийдең пӱдірілче.